Mabungwe komanso magulu ena okhuzidwa atula nkhawa zawo kuboma pa nkhani ya momwe bungwe lija lotchedwa Director of Public Prosecutions la momwe lakhalira likugwirira ntchito mu nthawi imene utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera udali mboma. Ndipo anthu amene atula nkhawa zawozi kwambiri akufuna kuti chilungamo chiyende pa nkhani ya momwe adali director kumeneku amene ndi Steve Kayuni momwe akhalira akugwirira ntchito. Ndipo mukufotokoza kwa mabungwewa afotokoza kunena kuti amene wa Kayuni mu nthawi yawo akhala asakugwiritsa bwino ntchito ofesi yawo. Mwa njira ina akhala akugwiritsa ntchito ofesi yawo mosatsata malamulo. Iwowa Akayuni ndi amene ali director wa bungwe limeneli la Director of Public Prosecutions, bungwe lija limene limaonesesa kunena kuti likuchita enforce kapena kuonesesa kuti malamulo akusatidwa maka pa nkhani za criminal kapena anthu amene amakhala akulakwira lamulo. Bungwe limeneli la Director of Public Prosecutions cholinga chawo kwenikweni ndikuonesesa kunena kuti ndondomeko zoyenera zikusatidwa maka kwa anthu amene amakhala achita zolakwira lamulo. Onse amene amakhala achita offense kapena kuchita crime akuyeneka kulandira zosatira. So amene amasogolera bungwe limeneli ndi amene wa Stephen Kayuni amene lero tukamba kunena kuti ndikupha boma kuti lichite kafukufuku zokhuza mkulu ameneyi kamba kunena kuti akufotokoza kuti iyeyu wakhala akugwira ntchito yake mosatsata malamulo. Amene akufuna kuti nkhani isatidwe kwambiri ndi bungwe lija limene limatchedwa kuti Malawi Civil Society Led Black Economic Empowerment Movement MABOM. Ndipo bungwe limeneli lafotokoza kunena kuti Akayuni akhala akuchita zinthu zosayenera zimene ndi zosagwirizana ndi malamulo a dziko lino. Ndipo iwo akhala akukamba nkhani za milandu mwa selective kapena kuti mokondera kunena kuti anthu ena samalandira zowayenera ndipo nkhani zawo zimaponderezedwa kuyolera mu ofesi imeneyi ya Steve Kayuni. Ndipo amenewa abungwe limene la MABOM anabweretsa nkhani yokhuza iwowa imene idachitika mchaka chija cha 2021 pamene amene wa Prophet Bushiri mu nthawi imene adali ndi milandu ku dziko lija la South Africa atabwera mdziko lino. Mwana wawo atadwala amene wa Steve Kayuni adakaniza ndege kuti zituluke mdziko muno kutenga mwanayo kuti apite naye ku Kenya kumene amayembekezeka kuti akalandire thandizo la chipatala. Ndipo m'malo mwake mwana ameneyu adamwalira. Ndiyeno bungwe limeneli likufotokoza kunena kuti mkulu amene akuyeneka kuti ayankhepo pa zimenezi kamba kunena kuti sadasamalire moyo wa munthu. Ndipo m'malo mwake iwowa adakaniza ndege zimene zimayembekezeka kutenga mwana wa amene wa Prophet Bushiri yemwe ankadziwika ndi dzina loti Israela yemwe thandizo lake limayembekezeka kukachitikira mdziko lija la Kenya. Koma mukuyankhulako Kayuni iwo adafotokoza kuti adachita izi kamba kuna kuti directive adaitenga kuchokera mdziko lija la South Africa kamba kuna kuti amene wa Bushiri anali ndi milandu yosiyanasiyana imene amayembekezeka kuti akayankhe mdziko limeneli la South Africa. Koma bungweli lanena kuti iwo akuyeneka kuti aonekere ndi kuti akayankhe mafunso awiri atatu pa nkhani imeneyi kamba kuna kuti umene adachita si umunthu kamba kuna kuti iwowa amene wa Prophet Bushiri samathawa koma chimene amafuna ndikuti mwana wawo alandire thandizo kuti ngati nkotheka mwanayo apitirirabe kukhala ndi moyo. Komano iwowa atapita pamenepo pa Kamuzu International Airport chodabwitsa nchakuti ndege zinaletsedwa kuti zinyamuke kupyolera kumeneko ku ofesi ya mkulu amene Stephen Kayuni. Ndipo m'malo mwake chaka chomwe chino cha 2025 amene wa Bushiri adafotokoza kunena kuti adavomereza ululu umene udawagwera ndipo adakhululukira amene wa Stephen Kayuni. Komano chimene iwo adafotokoza nchona kuti kukhululuka zinthu zimene zinali zobisika kuti zisabwere poyera. Ndipo m'malo mwake iwo adafotokoza kuti nkhani imeneyi ayenda nayo momwe iwo angayendere ndi kuti chilungamo cha nkhani chipezeke pambali ponena kuti adawakhululukira koma iwo
ayesa kuyenda nawo nkhani ndikuti chilichonse chimene chidali chokhuzika cha nkhani chimene mchamkati mwa nkhani chivumbuluke ndikuonekera pa mtundu la mabomu tsiku la Friday lomwe lapitali kuzera mwa coordinator wawo amene ndi Faison Chozi. Iwo adachita emphasize kunena kuti pakufunika transparency and accountability imene akukhuzika nawo ayambenso kulandira ikuyeneka kuti iyambe kufufuzidwa ndikuti kulekerera kwawo pamalamanso kusagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo komanso kuchotsa chikhulupiriro cha Malawi ku ofesi imeneyi akuyeneka kuti zotsatira za zimene zilokoza kunena kuti lamulo lopempha accountability akulitenga mu malamulo a dziko lino amene ndi gawo 12 la malamulo a dziko lino limene limafotokoza kunena kuti pakuyeneleka pakhale chilungamo cha momwe anthu omwe amagwira ntchito mboma akugwirira ntchito ndipo posayang'anira udindo uliwonse umene iwo ali nawo milandu iliyonse imene ali nawo akuyembekezeka kuyankha ngakhale ali anthu amene ndi odziwika kwambiri kapena ngakhale ali ndi maudidi pa zonsezi akuyeneka kuti iwowa ayankhe mafunso azimenewo asadachite bwino. Ndipo pambali ponena kuti lidafotokoza nkhani ya Abushiri imene ndikukhuza mwanawo adafotokozanso nkhani ina imeneyi ya Anomani Chisale amene padakali pano ndi deputy minister ku nduna uja wa home affairs kumene iwonso mwana wawo adakanika kumulipirira school fees mu nthawi imene ma account yawo adachitidwa freeze. Ndipo amenewa Stephen Kayuni atapemphedwa kuti achite unfreeze ma account a Anomani Chisale adakana kuti achite unfreeze ndipo mlomo mwake mkulu amene Anomani Chisale adakanika kupereka fees ya mwana wake yemwe adali ku skulu mu nthawi imene iwo adafotokoza kuti account imeneyi ndi kumene amasunga ndalama zawo zokhuza momwe amayendetsera moyo wawo komanso school fees ya ana awo. Choncho izi zidakhuza moyo wawo kwambiri ndipo skulu ya mwana wawo sidayende bwino chifukwa chona zoti mu nthawi nkuti adalibenso podalira pena kamba kunena kuti ma account yawo adali atachitidwa freeze. Koma mkulu ameneyi amene ndi Stephen Kayuni adapemphedwa kuti achite unfreeze ndi ganizo loti amenewa Anomani Chisale atenge fees yoti apereke kwa mwana wawo. Mkulu ameneyi adakana. So bungwe limene lamapo likupemphanso boma kuti mkulu ameneyi akuyeneka kuti aonekere bwalo la milandu kuti akayankhe nkhani zimenezi kuti chimene chidawachititsa kuti achite izi ndi chani. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti chiganizo chimene chidachita amenewa Akayuni andiko kuphwanya ufulu wa zamaphunziro komanso kugwiritsa bwino ntchito mphamvu zawo zomwewo ali nazo. Ndipo bungweli lidapitirizanso kufotokoza kunena kuti pambali pa nkhani ziwiri zimenezi zimene ndi za Anomani Chisale komanso Abushiri mkulu ameneyi akukhuzidwanso ndi nkhani monga kulekerera kumene adachita mu nthawi imene akhezi msukwa amayeneka kuti amangidwe koma amenewa adawadefenda. Ndiponso adafotokoza kunena kuti akuyeneka ayankhe mafunso pakukhuzana kumangidwa kwa yemwe adakhalapo director general wa bungwe lija la anti-corruption bureau Martha Chizuma amene adamangidwa mchaka chija cha 2022. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti kumangidwa kumeneko kwa Martha Chizuma imeneyi idali nkhani yofuna kungopezapo phindu kamba kunena kuti Martha Chizuma palibe cholakwika chilichonse chimene adachichita. Ndipo mongokumbutsana amenewa Martha Chizuma adali mmodzi mwa anthu amene adabweretsa poyera nkhani yokhuza katangale wamkulu amene ankasogolera dziko lino amene ndi Lazarus Makikafe Chakwera. Ndipo iwo adakwanisa kulankhulapo zinthu zingapo zimene iwo adaona kuti ku bungwe lawo ndi zosayenera. Ena mamwene tidaonerapo video imene idafala kwambiri masamba amchezo kumene kudali mwambo uja wa World Anti-Corruption Day kumene Martha Chizuma adafotokoza kunena kuti Chakwera akuyesesa kugwiritsa ntchito mphamvu za udindo wawo kuti abise chilungamo cha ndalama ndi zinthu zina zimene iwo adaba. Koma iwo malingana ndi bungwe lawo ayesesa kugwirira ntchito Amalawi ndikuti chilungamo chichitike ndikuti zonse zimene zidabisika zibwere poyera. Komano zomvetsa chisoni ndizonena kuti kutsatira speech imene adayankhula Martha Chizuma pa tsiku limeneli ndipo mwenso iwowa amamangidwa. Ndipo boma silidafotokoze bwinobwino zifukwa zimene adawamangira ndiponso
chinthu china chodabwitsa tidangoona kuti amafa chizuma awatulusa komano palibenso chimene boma lidalankhulapo kuti amafa chizuma adalakwitsa chani. Koma nkhani yayikulu imene imadziwika bwino inalionera kuti amenewa Lazarus Makikafe Chakwera ankadana amafa chizuma kamba kunena kuti ankafotokoza zilungamo zimene iwo kwa iwo zinali zowabaya kwambiri. So mkulu amene tikunkamba Stephen Kayuni ndi mmodzi mwa amene wa Lazarus Makikafe Chakwera amamugwiritsa ntchito kwambiri kuti zinthu zimene zidali zosayenera zizisekereredwa ku ofesi imeneyi ya Director of Public Prosecution. So nkhani ndimene tikufotokoza kunena kuti mabungwe osiyanasiyana ndi anthu okhuzidwa akupempha boma kuti mkulu ameneyi aonekere ku bwalo la milandu kumene akayankhe za momwe wagwirira ntchito yake pakulekerera kuchita monga lamulo limafotokozera. Takufotokoza zambiri monga takamba nkhani ya Bushiri komanso Norman Chisale, nkhani yake Zinsukwa komanso amene adakhalapo Director General wa bungwe la ACP amene amafa chizuma kutsatira kumangidwa kwawo, kumene tafotokoza kuti amene amafa chizuma adamangidwa popanda zifukwa ndipo boma silidabwere poyera kufotokoza kuti amene awamangira chifukwa chiyani. Ndiponso sipatatenge nthawi boma lidalengeza kuti amafa chizuma achosedwa pa udindo umenewo kukhala Director General wa bungwe la ACP ndi kuti bungweli payikidwanso munthu wina. Koma anthu adayesesa mabungwe osiyanasiyana kuti apeze chilungamo cha nkhani kuti izi zakamba kanji, komano palibe kuthekera kulikonse kumwe kudalipo mongokumbutsana kunena kuti utsogoleri umene wapita uja udali utsogoleri osafikirika. Anthu ena akhala akukhapidwa mu nthawi yochita mademo pofuna kusata chilungamo, ndipo zinthu zambiri zakhala zikulekereredwa mu nthawi imeneyo. So panopa mabungwe apezerapo mwayi kunena kuti utsogoleri umene wabwerawo mwina utha kuyendesa bwino nkhani ndi kuti chilungamo chidziwike pa nkhani zimene sizinkayendesera bwino mu utsogoleri umene uja wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. So video imene ndimene takufotokozerani za nkhani imene, so timve maganizo anu through comment section za momwe niyo mwayionera nkhani imene kuti amene wa Stephen Kayuni mukuona kwanu malingana ndi momwe tafotokozera amene akuyenerekadi kuti afunsidwe mafunso za momwe ankagwirira ntchito kapena mwina amatsatira malamulo, koma mabungwe afotokoza kuti iwo amalekerera ndipo samatsatira lamulo. So timve maganizo through comment section and mu video ya mtsiku la lero mudali ndine ma Thompson, ndipo ngati mwakonda muchite like komanso subscribe kuti lithanso kupatsirani video zimene tikukonzerani pa YouTube channel.